Había un libro viejo que vivía en una biblioteca. No tenía dibujos, no era nuevo, y nadie lo abría. Soy aburrido, pensaba. No sirvo para nada. Hasta que un día, una niña lo tomó. No lo leyó de corrido. Lo abrió despacio. Y se quedó mirando una página. Luego, otra. Y otra. No leyó todo. Pero algo en el libro la tocó. Y al salir, dibujó una flor. Esta flor está en el libro, dijo. Pero también está en mi corazón. El libro entendió, no hace falta hablar para enseñar. A veces, con existir, alcanza. Porque las palabras no siempre se leen. A veces, se sienten.